Egni cymwynas gan Ifor ap Gwilym oedd y darn gosod yn y Llefaru 19 oed neu iau, cafwyd 7 cais. Good Turn Energy by Ifor ap Gwilym was the set piece for the Recitation 19 or under. 7 entries were received. Yn drydydd, in third place, mae Mari Fychan o CFfI Maldwyn. Mae yn dywyll, ond yn bair o bosibiliadau, nad oes band am chwarae. Ymhlith y rhesi gwag, mae adlais torf yn chwyddon gytgan, a gwreichion hen heilioni'n ffaglu'n fil o fflamau man. Yn ail, in second place, mae Catrin Jones o CFfI Eryri. Ym mhob cwr o'n gwlad, sy'n o ffisig neu'n gwneud neges, sy'n rhannu sgwrs fel rhosyn anisgwyl. Sy'n gylch pan freichiwn ein gilydd o bell. Ac wrth i ni anturio drwy diroedd newydd ein hen gynefin, yr ail fapio yw ein her. Ac yn gyntaf, in first place, mae Sarah Ellen Jones o CFfI Sir Gar. Ond chwystod cyfleidiau rhithiol a diflastod pob clo dros dro. Mae gwefr mewn cymwynas o hyd fel cyffwrdd yr haul a blaen bys, a llewyrchwn fel gwlad yn ei sgil.